Herkese merhaba. Bu anlatıda konumuz ayaklarımızın altındaki zemin ya da daha doğrusu o zeminin bir anda nasıl yok olabildiği. Ve bu bizi birbirinden binlerce kilometre uzaktaki iki farklı yere götürecek, onları şaşırtıcı bir şekilde birleştiren bir doğa olayı sayesinde. Obruklar. Şimdi düşünün, bir yanda Amerika'nın o meşhur güneşli eyaleti Florida, palmiyeler, okyanus. Diğer yanda ise Anadolu'nun tam kalbi bizim tahıl ambarımız Konya. Hani ilk bakışta alakasız gibi duruyorlar değil mi? Ama aslında çok ama çok önemli bir ortak noktaları var. Cevap gerçekten de çarpıcı. Çünkü her iki yerde de zemin tam anlamıyla insanların ayaklarının altından kayıp gidiyor. Evet, yanlış duymadınız. İkisi de yeryüzünün bir anda çökmesiyle yani obruklarla baş etmeye çalışıyor. Peki, nedir bu yeryüzünü adeta yutan devasa çukurlar? Gelin konunun biraz temeline inelim bakalım. İşte karşınızda obruk ya da dünyada bilinen adıyla sinkhole. Olay aslında basit bir kimya dersi gibi. Düşünün, yeraltı suyu bir küp şekeri eritir gibi yerin altındaki kireç taşı gibi kayaları yavaş yavaş ama durmadan eritiyor. Altta devasa bir boşluk oluşunca ne oluyor? Üstteki zemin artık o ağırlığı taşıyamıyor ve bum, aniden çöküyor. Ve sakın aklınıza basit bir çukur gelmesin. Hayır. Bazen evet bahçenizde küçücük bir delik olarak başlıyor ama bazen de içine koca koca binaları, yolları yutabilecek yüzlerce metrelik devasa bir yarığa dönüşebiliyor. Yani ölçekleri gerçekten akıl almaz boyutlara ulaşabiliyor. Peki iyi, güzel de birbirinden bu kadar uzak iki coğrafyayı nasıl oluyor da aynı kaderde birleştiriyor bu olay? Cevap, milyonlarca yıl öncesine dayanan jeolojik bir mirasta saklı. İşte o ortak nokta tam olarak bu. Her iki bölgede bilim insanlarının karstik arazi dediği çok özel bir jeolojik yapının üzerinde bulunuyor. Daha basit anlatmak gerekirse, ayaklarının bastığı toprağın altı suda kolayca çözülebilen kireç taşı gibi kayalarla dolu. Bu da obrukların oluşması için adeta kırmızı halı sermek gibi bir şey. Yani anlayacağınız işin kilit noktası bu. Ortada bir tesadüf falan yok, her iki bölgenin de kaderini ayaklarının altındaki işte bu ortak zemin çiziyor. Ama durun, jeoloji hikayenin sadece başlangıç kısmı. Asıl ilginçleştiği yer, bu tamamen doğal sürece insan faktörünün nasıl ve ne ölçüde dahil olduğu. O zaman akla şu soru geliyor. Madem zemin aynı, jeoloji aynı, neden birinde obruklar olur böyle şeyler denilen doğal bir süreçken, diğerinde tam bir krize dönüşüyor? Bu iki hikaye neden birbirinden bu kadar farklı? İşte ayrım tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Bakın, Florida'da obruklar evet bir tehlike ama doğanın kendi yavaş ritminde ilerleyen bir parçası olarak kabul ediliyor. Konya'da ise durum çok farklı. Aynı doğal süreç, insan faaliyetleri yüzünden dramatik bir şekilde, tehlikeli bir şekilde hız kazanmış durumda. Yani bir tarafta doğanın kendi temposu var, diğer tarafta ise insan eliyle adeta fitili ateşlenmiş bir kriz. Şimdi gelin hikayenin bu kriz boyutuna yani Konya'ya biraz daha yakından bakalım. Bu tehlikeli hızlanmanın arkasında ne var onu bir anlayalım. Konya'daki durumu inceleyen bütün bilimsel araştırmalar tek bir ana suçluya işaret ediyor. Yeraltı su seviyesindeki korkunç düşüş. Düşünün, normalde yerin altındaki o boşlukları dolduran, kayalara destek olan su hızla çekiliyor. Su çekilince ne oluyor? O destek ortadan kalkıyor. Ve bu bir tahmin ya da teori değil, altı çizilmesi gereken bir şey bu. Bilimsel verilerle kanıtlanmış bir gerçek. Denklem çok basit. Yeraltı suyu ne kadar azalırsa, obruk oluşma riski de o kadar artıyor. Aralarında doğrudan neredeyse matematiksel bir bağlantı var. Peki bu suyu ne tüketiyor? Nereye gidiyor bu su? Sebepler aslında birden fazla. Bir yanda tabii ki iklimsel faktörler var, azalan yağışlar, artan kuraklık. Ama diğer yanda ve belki de en önemlisi, bölgedeki tarım için yer altından çekilen devasa miktardaki su. Yani doğa ve insan faktörleri bir araya gelip gerçekten çok tehlikeli bir kokteyl yaratıyor. Sorunların kaynağı farklı olunca doğal olarak başa çıkma yöntemleri de farklılaşıyor. Gelin şimdi bu iki bölgenin bu büyük tehditle nasıl mücadele etmeye çalıştıklarına bakalım. Florida'nın yaklaşımı daha çok doğayla savaşılmaz, ona uyum sağlanır felsefesi üzerine kurulu. Amaçları obrukları engellemek değil, çünkü bunun doğal bir süreç olduğunu biliyorlar. Onların amacı nerede ve ne zaman bir çökme olabileceğini öngörmek. Bu yüzden sürekli veri topluyor, obruğa eğilimli alanları haritalıyorlar. Yani stratejileri 3 kelime:
İzle, anla ve adapte ol. Konya'nın ise ne yazık ki böyle bir lüksü yok. Çünkü kriz, insan eliyle hızlandırılmış bir kriz. Bu yüzden çözümün de pasif değil, aktif olması gerekiyor. Sadece izlemekle yetinemezler, sürece doğrudan müdahale etmek zorundalar. İşte bu yüzden Konya için önerilen plan çok daha kapsamlı ve müdahaleci. 4 temel adımdan oluşuyor. Birincisi, yeraltı suyu için kırmızı çizgiler, yani kritik eşikler belirlenecek. Bu seviyenin altına inmek yasak. İkincisi, bu eşiklere göre detaylı risk bölgeleri oluşturulacak. Yani nereler daha tehlikeli, nereler daha güvenli, bu netleşecek. Ve son 2 adım en önemlileri. 3, su kullanımı bu risk bölgelerine göre yeniden düzenlenecek. 4, bundan sonra yapılacak tüm tarım, sanayi, altyapı planları bu haritalara göre şekillenecek. Ve bu 2 farklı yerden, 2 farklı hikayeden çıkaracağımız ders aslında sadece oralarla sınırlı değil, hepimiz için geçerli. Önümüzdeki tablo aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda Florida var, doğal bir tehlikeyle yaşamayı ve ona uyum sağlamayı öğrenmenin hikayesi. Diğer yandaysa Konya var, insan seçimlerinin doğal bir süreci nasıl hızlandırıp tam bir krize dönüştürebileceğinin acı ama gerçek bir ibret öyküsü. Sonuç olarak olay gelip şuraya dayanıyor. Biz jeolojiyi durduramayız. Gezegenin kendi iç dinamiklerini kontrol edemeyiz. Ama bu süreçlerle nasıl bir ilişki kuracağımızı, suyumuzu nasıl kullandığımızı, şehirlerimizi nasıl planladığımızı kontrol edebiliriz. Yani doğal bir sürecin bir felakete dönüşüp dönüşmemesi aslında tamamen bizim seçimlerimize bağlı. Aslında ayaklarımızın altındaki zemin bize kararlarımızı yansıtan bir ayna gibi. Ve Konya ile Florida'nın hikayesi bize şu soruyu soruyor. Zemin bize bir şeyler fısıldıyor, bir uyarıda bulunuyor. Peki biz bir sonraki adımda neyi seçeceğimize karar verirken onun sesini duyuyor muyuz?